Sa rui mosi, mosi na tu veiyawaki. Yaloqu qo e dau tagica voli tu. Ni qo mo voleka mai vei au le. Me na oti, oti noqu galili. Ko sa vuni noqu vaitetewai, taki kemuni mo lesu mai, gadreva na yaloqu. Mo lesu mai, lesu mai, noqu ka tale, ka me cegu na yaloqu qo. Na gauna daru wasea vata mai, sobu sa rui totoka dina vei au. Noqu itolo ivakarau muloraki au. Ko sa vuni noqu vaitetewai, taki kemuni mo lesu mai, gadreva na yaloqu. Mo lesu mai, lesu mai, noqu ka tale, ka me cegu na yaloqu qo. Matamuni, umi reki niu galili. Tukuna tu na yalomu vinaka vei au. Ni sa iko, o iko mo mai taukeni au. Ko sa vuni noqu vaitetewai, taki kemuni mo lesu mai, gadreva na yaloqu. Mo lesu mai, lesu mai, noqu ka tale, ka me cegu na yaloqu qo. Ka me cegu na yaloqu qo. Ka me cegu na yaloqu qo. Na Sere Vou ena VTFM with Bounty Strong. Ia, na sa na kaburaki qo na VTFM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda, taumada, au veikidavaki tiko ga yani vei kemuni kece na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni sema toka mai qori. Ena sa na kaburaki qo na VTFM 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Ena yakavi vinaka nikua. Veikidavaki tale toka ga yani vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai ena Facebook page ni VTFM ena bogi edaidai. Vei kemudou na itokani Wise Koroi, na nomuni sema toka mai qori mai Santo, Vanuatu. Me qai nanumi tale na nomuni veitinani qori. Eratou tiko yani qo e noda, mai Nasawana, mai Bua, e dou bula vinaka. Vakakina vei Kunabilo Junior Nabalagi, ni bula vinaka, cola vinaka naita. Vakakina vei tinai Sala Driu Balavu, cola vinaka, cola vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. na gauna e dau mai sevutaki kina, voqavoqutaki kina, vakasikataki kina na nodra sere o ira na veimatasere era dau veivakamarautaki tu ena noda vanua, ka ra dau vakataucokotaka tu na itukutuku me baleta eso na veika e yaco ena noda veivuvale, nodra leqa o ira na wekada, vaka kina na siga ni sucu, na vakamau, na veitukutuku eso ka dau mai buli me dua na sere me ra dau rawa ni vakamarautaki tu kina na lewe ni vanua, ka vuqa tale ga vei keda, e tu tale ga vei keda eso na italanoa ka veiwekani sara ga kei na veiqaqa ni sere e dau biu, eda nanuma sara ga de oya na noda. Ia, vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, oqo e dua na nodratou sere vou na matasere oqo. Na Kabu ni Delai Yaqaqa, dou bula vinaka na lewe ni matasere oqo, na Kabu ni Delai Yaqaqa. Na yaca ni sere oqo na Noqu Bilo ni Dodomo, oqo e dua na sere me baleta tiko ga na kena seretaki tiko ga na marama ka vakawati ena loma ni talanoa oqo, ka vakaraitaki tiko kina ni oqo na noqu bilo duadua ga. Sega tale ni na wasea o koya, ia nona bilo duadua ga ni dodomo, e. Sa da rogoca mada yani na sere vou oqo. Domodratou na Kabu ni Delai Yaqaqa. Na Noqu Bilo. Vakavinavinaka kina ki na kabani oqo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Oya na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Vaka kina vei kemuni tale ga na turaga na marama, me baleta tu ga na sere ya, na Noqu Bilo, e na rogoca tu ga na iotioti ni qaqa ni sere ya, ni sa lai kere veivosoti tale tiko na turaga qo, ena vuku ni veika beka e yaco ena loma ni nodrau vuvale, ena nona bilo ni dodomo ni mai kavoro, ka sega ni tadrai tu ni na rawa ni yaco. Ia, ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua, qai sauma tale tu ga mai ena vuku ni vakatataro e tiko me baleta na noda sere vou qo, se eratou matasere mai vei. Na matasere qo na Kabu ni Delai Yaqaqa. Ena bogi vinaka nikua qai biuta mai na nomu isoqoni taro kei na nomu naba ni talevoni. Rairai, ena Siga Lotulevu, sa ni kacivaki kina na yacamu mo na winitaka kina na veika e vakarautaka na kabani qo na Paradise Beverages. Ia, au sa vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua, vei Kuna Bilo Junior Nabalagi, ni bula vinaka, vaka kina vei Tinai Sala, Driu Balavu, cola vina, cola vina. Veresi Romano, ni bula vinaka, mataqali me qai nanumi ga yani kina qori, vei iratou ga na lewe ni tikotiko vagalala qori mai na Kiakia, na Soa na Korotubu Ra, o ratou mai Dranu kei Batiga, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni mataqali ena bogi edaidai. Bak Samuela, bula vinaka naita, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori, mai Kadavu, ni sa dou bula vinaka. Tinai Sala Driu Balavu, me nanumi ga yani nomuni koro, o koya na Usori Hilen ena Mataku mai Navosa, e dou bula vinaka. Litia Lewa na Yaqona, bula vinaka. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. John Evo, cola vina mai Sabeto mai Nadi, dou bula vinaka. Oli Niumataiwalu Lawe, bula vina, bula vina tau. Vakanuinui vinaka tu yani. Aloe Situi Vonovono, bula vinaka. Vakarorogo sara tiko yani qori mai Orange, New South Wales, dou bula vinaka na sema tiko mai kina ena bogi edaidai, vakabibi toka qori vei Aloesi ena bogi edaidai, sa loloma tu yani. Wana Nakamica Nabeqa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei ira na lewe ni koro qori ena Vunivi mai na Korotubu Ra, sega ni guilecavi kina vei rau na veitinani, rau vakayakavi tu ga qori, Marika kei tinana, veinanumi tu ga yani qori na gone mai na Oba na Viti Levu, Bei Oz Colayawa. E dou bula vinaka. Patrick Qariniqio, bula vinaka. Lai Koroiwaca, ni bula vinaka, bula vinaka mataqali. Vaka kina vei Just Call Me John Raviua Tagiteci, ni bula vinaka. Zen Ulu Kavoro, ni bula vinaka, bula vinaka mataqali. Me nanumi ga yani kina qori na kana tiko ga qori, rau na veitavalai na Emosi kei Mere Seini. Qo ga na Qele Damu House i Naimasimasi, na vuvale na Ulu Kavoro, dou bula vinaka. Bula vinaka tau, lagilagi tu vei yani, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni mai Savusavu qori, vakabula tale tu yani qori vei Kasanita Vosatata, ni bula vinaka. Rayadra mataqali, Nemani Kubu, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori ratou na timi ni Vatukoro kei Lau Brothers, na qito na macawa qo, sema tiko ga yani Australia mai Veivuni, Dralaboi, dou bula vinaka, e. Insufficient fund, bula vinaka tau, me nanumi tu ga yani kina qori vei Kovula Wili mai Dreketi, dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Maca Lelevu, isa bula vinaka tavalequ mai Namuka, Bau, Tailevu, nanumi ga mai ena sere qori vei tamai Bruce, tinai Bruce kei tinai Netani. Dou sa nanumi tu yani ena bogi edaidai. Sitiveni Bukani, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei luvemuni e Sita kei Sitiveni, rau vu lesoni tiko ga qori, Sita kei Sitiveni. Vakanuinui vinaka vei kemudrau. Vinaka vakalevu na vu lesoni, na qaco e tiko na vu lesoni ena bogi vinaka nikua, nanuma tiko, ni ko na vu lesoni vakaukauwa, iko na rawata na nomu vuli, iko na rawata tale ga e dua na nomu cakacaka vinaka, e. Vakabula tale tu yani vei Silia Mere, bula vinaka, bula vinaka mai tau. Tinai Tade Kelera, dou bula vinaka mai Saro mai Lautoka. Lewa Kuta, ni bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tu yani, Litea Lewa na Yaqona, ni bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tu yani. Silia Mere, veinanumi tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Vaka kina vei Alfred Waqasaqa, dou bula vinaka Maleka Taciqu, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai, na taukei ni Tabaki Au Production kei na radini TYP ni Vanua Levu qori. Mai Vanua Levu qori, Savusavu. Kasavu, sega ni guilecavi kina na kena vuvale mai Kasavu, dou bula vinaka, e. Ei, Bones Ratu, cola vina, cola vina. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Maku Raliwalala, ni bula vinaka kemuni. Isa ni bula vinaka, me nanumi na lewe ni koro kece qori mai Naituvatuva, Naituvatuva Vatu, Wainibuka, Tailevu. Vakabibi ga ki vei ratou na lewe ni timi solesolevaki na Newborn Brothers. Veinanumi tiko ga yani qo Kilcoy, Queensland, Australia. Joreti Raliwalala. Sema tiko mai kina ena bogi edaidai, e. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema toka mai ena bogi edaidai. Qai namaka tale tiko mai ena dua na gauna lekaleka mai qo noda yawa ni botiboti. Sa na mai cava tale tu ga kina noda yawa oqo ni Serevou, qai sauma ga mai na vakatataro e tiko ena dua na gauna lekaleka mai oqo.